Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab lawm tias hnub no nej tig los koom rau Paj Laim Vaj channel. Hnub no coj tau ib txoj sab sij huam los yog dab neeg tuaj rau ntawm no. Thov caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg los nrog kuv koom txoj dab neeg ntawm no ib pliag ntshis tom ntej no. Txoj dab neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev thiab ib tug niam laus muab tuaj. Txoj dab neeg no ces tus txiv tsev no nws hais tias kuv lub npe ces hu ua Keej, ho tus niam laus no ces nws lub npe ces hu ua Huab. Tus niam laus Huab no nws muab tuaj ces nws hais tias txoj dab neeg no ces yog nws txiv txoj, yog nws txiv li no na, nws txiv txoj, yog nws txiv lub neej no na, es nws muab tuaj piav rau saum huab saum cua no seb puas tsim nyog qhov uas nws txiv foom foom nws thiab nws tus nus lawv sawv daws. Thaum nws txiv thiab nws niam lawv nyob rau tim Thaib teb ces lawv kuj xa phaj ces lawv kuj tuaj rau sab teb chaws Amelikas no xyoo 1985 ntawd tuaj rau sab teb chaws Amelikas no lawm. Ces nkawd kuj tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no, tuaj kawm ntawv ces nkawd kuj tuaj loj hlob nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Ces tus viv ncaus Huab no nws kuj hais tias thaum tuaj rau sab teb chaws Amelikas no ces kuv niam thiab kuv txiv kuj rov qab tuaj yug tau peb, yug tau ob tug niam hluas nrog rau ib tug nus ntxiv thiab. Ces tag nrho peb ces peb muaj li ntawm uas xya leej, peb muaj plaub tug viv ncaus ho muaj peb tug nus no na. Ces tom qab no ces kuv niam txawm mob mob ces kuv niam txawm cia li tau tag sim neej lawm. Ces kuv txiv kuj yuav tau life insurance li ntawm 100 txhiab rau kuv niam thiab. Ces thaum lub caij nyoog no mas kuv tseem tsis tau muaj cuab muaj yig, kuv tseem ua hluas nkauj nyob xwb, ho kuv tus nus lawv ces lawv yeej muaj cuab muaj yig tag lawm. Ces kuv niam twb xiam los tau ob lub xyoos tom qab no ces kuv mam li mus yuav txiv, kuv mam muaj kuv neej lawm. Tab sis kuv txiv, txij thaum kuv niam tau xiam tag los ntawd ces kuv txiv cia li mus tham cov hluas nkauj tim Nplog teb. Kuv txiv ho tsis nyiam tham cov hluas nkauj nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Cov hluas nkauj nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces kuv txiv tsuas yog tham me ntsis xwb, tiam sis kuv txiv ces yeej tham cov hluas nkauj nyob rau sab tim Nplog teb ua ntu zus los thiab kuv txiv kuj xa nyiaj mus rau cov hluas nkauj nyob tim Nplog teb. Li ntawm ib lub xyoos twg ces kuv txiv yeej mus li ob zaug peb zaug rau tim Nplog teb li na. Ces kuv tus nus thiab kuv ob tug nus, kuv peb tug nus lawv hais kuv txiv hais tias kom kuv txiv tsis txhob mus mus li ntawd, es kuv txiv cov nyiaj ces kuv txiv muab tseg xa mus rau cov niam mos ab tim ub tag thiab xa rau cov hluas nkauj tim ub tag xwb. Ntawm 100 txhiab uas kuv niam tau tuag tag ntawd ces muab coj los ua kuv niam lub tiav xeeb kiam las tag ces seem li cas ces kuv cov nus lawv yeej hais tias kuv txiv twb tsis muaj kuv niam lawm ces kav liam cov nyiaj ntawd muab rau kuv txiv. Es yog kuv txiv ho siab zoo, kuv txiv ho xav lawm hais tias thaum twg yog hais tias peb ho niaj kev pab es kuv txiv ho muaj no los kuv txiv ho muab pab peb. Ho peb cov ntxhais los peb kuj xav ib yam ntawd thiab, thaum lub caij nyoog ntawd kuv kuj tsis tau yuav txiv thiab. Ces kuv cov niam laus lawv kuj yuav txiv tag lawm, tiam sis lawv kuj hais tias kav liam tshuav kuv txiv xwb ces pom chawj cia kuv txiv khawm kuv txiv. Es yog kuv txiv ho yuav pab peb leej twg los kuv txiv mam li ho pab xwb es thiaj li. Ces peb cov nus muag peb yeej hlub kuv txiv na, ces peb yeej tsis khaws cov nyiaj ntawd, ces kuv niam cov nyiaj uas muab coj mus tha kuv niam tag, ces peb tsuas tha tag li ntawm uas 40 phav lawm thiab na. Ces tshuav li ntawm 60 phav ces yeej muab rau kuv txiv tuav lawm xwb. Kuv txiv ces thaum lub caij nyoog uas lub sij hawm ntawd ces kuv txiv yeej laus lawm thiab tiam sis kuj tsis tau laus laus heev thiab. Kuv txiv yeej muaj hnub nyoog li ntawm 60 tawm xyoo, tsis tau muaj 65 tiam sis yeej yuav muaj 65 thiab na thaum lub caij nyoog ntawd. Ces kuv txiv cia li tawm, kuv txiv tsis ua hauj lwm lawm ces kuv txiv cia li los nyob, ces kuv txiv cia li tham cov hluas nkauj tim Nplog teb, ces kuv txiv cia li muab kuv txiv cov nyiaj xa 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 mus rau cov hluas nkauj tim Nplog teb. Ib xyoos ces kuv txiv yeej mus txog ob zaug peb zaug rau tim Nplog teb lawm. Ces ua tom qab no ces kuv txiv cov nyiaj uas kuv txiv kuv niam tau tag sim neej ntawd ces kuv txiv cia li muab xa tag nrho, yuav luag tag tshuav li ntawm 15 phav ntawd lawm xwb. Ces kuv tus nus uas kuv txiv nrog nyob thiaj hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv tsis txhob muab xa xa li ntawd lawm, rau qhov tseem tshuav kuv txiv thiab. Kuv txiv lub hnub nyoog twb tsis yog me me lawm. Kuv txiv lub hnub nyoog twb mus li ntawm 65 lub xyoo, twb mus rau ze 60 xyoo ntawd lawm, ces kom kuv txiv tsis txhob ua li ntawd, es kom kuv txiv yuav tsum tau nyob kom tau tau thiab. Es txhob muab tej nyiaj xa mus ua dog ua dig, peb cov nus muag los peb kuj tsuas yog hais tias ua hauj lwm company coj los noj xwb thiab, ces peb kuj tsis muaj ib pob nyiaj uas yuav los pab kuv txiv. Es kuv txiv yuav tsum tau khaws kuv txiv tej nyiaj txiag, ces kuv txiv kuj cem peb thiab kuv txiv kuj hais tias kuv txiv twb xam maj yug tau peb xya leej diam, plaub leeg ntxhais peb leeg tub diam, es ua li cas kuv txiv ib leeg xwb es kuv txiv kho kho siab tag zog, es kuv txiv thiaj li mus tham cov hluas nkauj tim Nplog teb li ntawd. Thiab kuv txiv kuj mus tham tham ces kuv txiv txawm tham tau ib tug hluas nkauj ces kuv txiv txawm hais tias kuv txiv yuav mus yuav thiab no na. Ces kuv tus nus peb sawv daws thiaj hais rau kuv txiv hais tias kuv txiv lub hnub nyoog twb yog 65 xyoo lawm, ces kom kuv txiv txhob mus yuav lawm. Kuv txiv txawm yuav tau cov niam nkauj mas ab tim ub tuaj txog los xyov lawv puas yuav nrog kuv txiv nyob pes tsawg hnub pes tsawg hli. Tsam lawv lam dag kuv txiv tos tau lawv tuaj xwb ces tsis ntev xwb ces lawv ho muab kuv txiv tso pov tseg, ces lawv ho khiav lawm. Ces thaum ntawd kuv txiv ho mob mob siab ces tsam pliag ua teeb meem rau kuv txiv ces kuv txiv muaj mob stroke tej ntawd. Ces thaum no ces kuv txiv yeej cem cem peb txhua tus li na. Peb hais kuv txiv thaum twg ces kuv txiv yeej hais tias peb twb muaj cuab muaj yig, peb twb muaj poj niam muaj txiv tag lawm es kuv txiv twb tsis muaj, kuv niam twb tuag lawm, es tej nyiaj txiag ntawd es twb yog kuv txiv yuav xwb, kom peb txhob hais kuv txiv. Kuv txiv yuav coj mus siv los yog kuv txiv tug xwb, es yog peb yuav xav, peb yuav yuav insurance ces kom peb yuav rau kuv txiv xwb. Ces thaum no ces kuv txiv twb laus lawm ces peb yuav ces kim kim kawg nkaus li lawm thiab na. Ces peb kuj ib leeg yuav tau me me xwb tiam sis kim kim kawg. Ces hais thaum twg ces kuv txiv yeej cem cem peb txhua tus li, ces kuv txiv yeej huam foom peb kawg hais tias yog hais tias peb zoo li peb es yog peb tsis nyob rau kuv txiv qhov chaw ces peb yeej tsis paub hais tias kho siab npaum li cas. Ces kuv yeej hais rau kuv txiv hais tias txiv, peb yeej paub kawg los mas, peb yeej xav los hais tias tsam koj kho kho siab thiab koj nyuaj nyuaj siab, es koj yuav mus rau tim Nplog teb thiab koj tsis ua hauj lwm lawm los peb thiaj li hais tias kav liam puas chawj. Tiam sis peb yeej paub ntsoov hais tias cov hluas nkauj thiab tim Nplog teb tid lawv tsuas yog dag koj nyiaj tsis xwb os txiv, lawv yeej tsis hlub koj tiag. Yog hais tias koj xav yuav ces nrhiav ib tug kom phim koj laus nyob rau sab teb chaws Amelikas no, es yuav los kom phim koj es los nrog koj nyob es ho tau ib qho nyiaj thiab es ho los pab koj thiab es txawm koj ho tsis nrog dab laug nyob lawm los koj tawm mus nyob koj los neb ho sib pab tau neb. Ces kuv txiv mas huam foom tag zog, kuv txiv hais tias peb mas niam tsis txawj hlub kuv txiv li, peb mas niam cem cem kuv txiv tag zog. Yog tias ib hnub twg peb nyob kiag kuv txiv qhov chaw mas peb yeej yuav paub xwb. Ces kuv txiv cem cem tag zog li no, ces kuv tus nus mas nws muaj npau taws kawg, ces kuv tus nus txawm hais rau kuv hais tias yog kuv txiv coj li no xwb ces tej zaum kuv tus nus yuav tsis yuav kuv txiv lawm, es yuav cia kuv txiv mus nyob rau tom tsev laus thiab mus nyob rau tom cov tsev uas txiv nyam hoom es Lab thaj mas ho pab me ntsis li ntawd thiab, lawv ho nrhiav neeg tuaj mus pab kuv txiv. Rau qhov kuv txiv txawm nrog kuv tus nus nyob los kuv txiv cov nyiaj kuv txiv yeej muab xa tag mus rau tim Nplog teb, rau cov niam mos ab tim Nplog teb lawm. Nim no kuv txiv twb tsis muaj nyiaj li lawm. Ces kuv txiv cov nyiaj uas laus tuaj txog ces kuv txiv yeej muab xa tag nrho mus rau tid lawm. Ces kuv txiv txiv tsuas tshuav tseg li ib ob puav rau kuv txiv tau sam roj thiab rau kuv txiv noj lawm xwb. Ces kuv txiv yeej tsis pab kuv tus nus them nqi vaj nqi tsev nqi fab li los kuv tus nus kuj tsis xav li cas thiab, tiam sis hais kuv txiv thaum twg ces kuv txiv foom foom thiab kuv txiv cem cem kawg nkaus li. Ces yog li no kuv tus nus tsis xav hnov kuv txiv tej niag lus foom thiab tej niag lus li ntawd lawm ces kom peb cov muam thiab kuv cov nus ntawd seb leej twg tus twg ho coj tau mus nrog nyob ces kom mus nyob ib ntus tso. Thaum no ces kuv cov tij laug, kuv cov nus hlob thiab kuv ob tug nus nrab ntawd los lawv kuj hais tias, kuv tus nus hlob thiab kuv tus nus nrab ntawd los lawv kuj hais tias yog kuv txiv phem phem kuv txiv coj li ntawd xwb ces txawm mus nrog lawv nyob los ntshe yeej yuav tsis haum thiab. Ces thaum no ces ua tom qab no ces kuv txiv txawm muab kuv txiv cov nyiaj xa tag lawm. Ces kuv txiv thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv pab ua ntaub ntawv, kuv txiv mus yuav tau, kuv txiv mus tham tau ib tug niam mos ab tim ub tid, es kuv txiv tsis ua hauj lwm kuv txiv los nyob li ntawd lawm xwb ces kuv txiv yeej mus tos tsis tau, es kom peb ib tug uas peb cov ua hauj lwm ntawd ua pab ua npe mus tos kuv txiv tus poj niam uas kuv txiv yuav rau tim Nplog teb tim tuaj no na. Ces kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias txiv, koj twb los laus lawm ua cas koj tseem mus yuav ib tug poj niam rau tim Nplog teb tim thiab na? Koj twb los laus lawm ces txhob yuav, yog koj mus ua si ces mus ua si xwb, koj twb tsis muaj nyiaj li koj coj tuaj txog es koj yuav muaj dab tsi yug lawv na? Thaum no ces kuv txiv hais tias ua cas peb yuav phem luaj li, es ua cas hais rau kuv cov peb tug nus los tsis pab kuv txiv li thiab, ho hais rau peb cov ntxhais los peb yeej tsis kam pab kuv txiv li thiab. Yog li ntawd mas yuav npam yuav khaum peb. Ib hnub twg mas yog hais tias peb nyob rau kuv txiv qhov chaw mas peb yeej yuav txom nyem ib yam kuv txiv los kuv tseem txom nyem tshaj kuv txiv thiab. Ces kuv txiv ua foob tag zog. Ces kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias txiv, tsis yog peb tsis xav pab koj, peb yeej xav pab koj kawg, tiam sis mas koj puas paub hais tias cov niam mos ab tim ub lawv tuaj txog rau sab teb chaws Amelikas no yeej pom coob leej coob tus. Koj twb hnub nyoog 60 tawm xyoo twb yuav mus rau 70 xyoo lawm, ces lawv tsis hlub koj tiag nawb txiv, lawv tsuas yog ntxias kom lawv tau tuaj rau sab teb chaws Amelikas no xwb. Tam sim no koj twb tsis ua hauj lwm lawm, koj tawm los nyob li ko lawm xwb, es koj cov nyiaj es koj twb muab xa tag nrho tag nrho mus es koj twb tsis pab dab laug lawv li. Tam sim no dab laug lawv twb sib sab laj hais tias yog hais tias koj coj li ko xwb no ces lawv yuav cia koj mus nyob mus apply ib qho xiv nyuam hoos rau koj nyob, es cia koj mus nyob koj xwb es kom koj thiaj li, lawv thiaj li muaj lab thab npas los khoo es thiaj li tau muab qhov nyiaj ntawd coj pais them nqi vaj nqi tsev rau koj nyob thiab, mam li muab koj qhov nyiaj tsawg tsheem tsawg pua ces muab rau koj siv xwb. Ho ntawm peb ntawm dab laug lawv ces koj nrog lawv nyob los lawv hais koj thaum twg ces koj cem cem lawv thiab koj foom foom lawv no, ces tus twg los thiaj tsis xav yuav koj li los txiv, es cas koj tseem yuav cem li ko tseem hais li ko thiab. Ces kuv txiv mas foom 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 cem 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 peb txhua tus li ntawd. Ces kuv kuj hais rau kuv txiv hais tias tej zaum kuv yuav tsis pab kuv txiv tos tus niam tim ub tuaj thiab, vim rau qhov hais tias thaum kuv niam tseem ua neej nyob es kuv niam tsis tau tuag, cov nyiaj txiag yog kuv txiv yog tus khaws nkaus xwb es kuv txiv twb tsis muab ib npib ib xus rau kuv niam coj pais yuav ib daim tshiab los yog ib ce khaub ncaws zoo zoo rau kuv niam hnav. Kuv txiv coj mus ua tau hauj lwm los txog ces kuv txiv muab tej nyiaj txiag coj mus cia kiag rau tom npeej lawm xwb. Ces kuv txiv them tej nqi vaj nqi tsev tag ces kuv txiv yuav li cas peb noj li ntawd. Ho kuv txiv coj kuv niam mus tom tab laj los kuv txiv yuav tsawg daim rau kuv niam hnav ces kuv niam thiaj tau hnav xwb. Peb coob coob ces kuv niam zov peb, zov peb loj tag es kuv niam laus es kuv niam mob mob kuv niam thiaj li xiam li ntawd lawm xwb. Kuv niam twb tsis tau ib txog hlua kub coj, kuv niam twb tsis tau ib txog plhav kheem kub coj, kuv niam twb tsis tau ib qho zoo nrog luag hnav. Kuv niam lam hnav tej nyuag khaub ncaws dog pes dig xwb. Es nim no kuv niam tau tuag, kuv niam tau tso peb tseg lawm. Es kuv txiv muab tej nyiaj coj mus xoov rau cov hluas nkauj tim ub mas kuv txiv niam mus yuav hlua kub rau lawv, pab yuav mos taus tshiab tshiab rau lawv caij. Niam xa nyiaj tsheej hli mas xa txog li 400 500 dollar mus rau lawv. Es ua cas kuv txiv thiaj li ua li ntawd es kuv txiv twb tsis hlub kuv txiv tus kheej lawm es ua li cas kuv txiv yuav mus hlub lawv npaum li ntawd? Kuv txiv pom paub hais tias tej nyiaj ntawd yog kuv txiv tsis ua hauj lwm es kuv txiv los nyob li ntawd lawm xwb ces siv xwb ces cov nyiaj yuav tsum txawj tag xwb. Ces kuv txiv cem cem peb txhua tus kawg nkaus li na. Ces kuv txiv cem cem peb ces peb txawm tsis muaj leej twg kam pab kuv txiv li thiab. Ces kuv txiv cia li muaj ib hnub ces kuv txiv cia li ntsiag kuv txiv tus niam mos ab tim ub xyov yog nws ua nws li cas. Ces ntshe hais tias muaj neeg, kuv txiv kom neeg mus xwj seb nws puas tham hluas nraug, rau qhov lawv pom hais tias nws yeej nrog hluas nraug pais rau pem nram van tej ntawd thiab no na. Ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm ces nws mus tim ub los txog ces nws thiaj los hais rau kuv txiv hais tias kuv txiv tus poj niam uas kuv txiv yuav nyob rau tim mos ab, kuv txiv yuav nyob rau tim Nplog teb tid ces kuv txiv los lawm ces nws yeej coj hluas nraug nrog nws mus rau ub rau no thiab. Hluas nraug yeej tuaj nyob nws, tuaj nrog nws nyob npaum li uas yog nws tus txiv li lawm xwb. Ces thaum no ces kuv txiv nyuaj nyuaj siab tag zog. Kuv txiv nyuaj siab tag zog ces kuv tus dab laug nkawd tseem hais li ntawd xwb twb tsis tau coj kuv txiv mus nyob rau tos xis nyom hoos na. Ces kuv txiv cia li mob stroke lawm. Ces thaum no ces kuv txiv mob stroke ces kuv tus dab laug thiab kuv tus nyab lawv sawv daws peb sawv daws peb ua hauj lwm thiab. Ces kuv txiv cov nyiaj ces yeej tsis tshuav ib npi ib xus li lawm ces kuv txiv yeej muab xa xa mus rau kuv txiv tus niam mos ab tim ub thiab. Xa xa coj mus rau lawv tag lawm ces kuv txiv yeej tsis tshuav ib qho nyiaj li lawm na. Ces thaum no ces kuv tus dab laug kuj hais tias yog kuv txiv mob lawm ces lam ua tiag tu kuv txiv ib ntus seb ua li cas. Ces thaum no kuv tus dab laug kuj hais kom kuv tus nyab los ua npe tu kuv txiv thiab. Ces los ua npe tu kuv txiv ces kuv txiv cem cem tag zog, kuv txiv hais tias lawv twb tsis tu kuv txiv zoo li. Es kuv txiv cov nyiaj tuaj txog los kuv txiv tsis pom lawm, lawv muab kuv txiv cov nyiaj coj mus rau twg tag lawm. Ces thaum no ces kuv txiv cem cem tag zog, kuv txiv foom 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 kuv tus dab laug, ces kuv tus dab laug thiaj hais tias yog kuv txiv pheej cem cem thiab foom foom li ntawd ces tej zaum kav liam puam chawj cia mus apply ib qho uas tsev laus tso, muab kuv txiv mus nyob rau tom tsev laus. Ces thiaj mus apply tau ib qho tsev laus ces thiaj muab kuv txiv coj mus tso rau tom tsev laus lawm na. Ces peb kuj mus saib kuv txiv thiab. Peb kuj sib laug mus saib kuv txiv thiab tiam sis kuv txiv cem cem, kuv txiv ntxub ntxub peb kawg. Kuv txiv hais tias twb yog vim peb sawv daws es peb tsis pab kuv txiv tos kuv txiv tus niam yau los yog kuv txiv tus niam mos ab tim Nplog teb tuaj, es kuv txiv tus niam mos ab tim Nplog teb thiaj mus tham hluas nraug thiab thiaj li yuav khiav mus yuav txiv lawm. Es yog li no thiaj ua rau kuv txiv mob stroke, thiaj ua rau kuv txiv muaj mob, kuv txiv xav thiab kuv txiv tsis tsaug zog li es thiaj ua rau kuv txiv mob lawm. Mas nws yog tim peb txhua tus thiab nws yog tim peb, peb tsis hlub kuv txiv, mas yuav npam peb yuav khaum peb. Es kuv txiv twb yug tau peb es peb tsis hlub kuv txiv es peb cia kuv txiv ua txog thaum kawg ces kuv txiv cia li tsis tos pab kuv txiv tos kuv txiv tus niam mos ab tim ub tuaj ces kuv txiv thiaj li nyuaj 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 siab es tus niam mos ab mus tham hluas nraug li ntawd kuv txiv thiaj nyuaj nyuaj siab es kuv txiv thiaj li mob stroke li ntawd lawm. Los peb tseem coj kuv txiv mus nyob rau tom tsev laus lawm xwb thiab no. Mas kuv txiv foom foom, kuv txiv cem cem peb txhua leej txhua tus li ntawd. Ces kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias txiv, peb yeej hlub hlub koj kawg. Peb twb tsis yog hais tias tsis hlub koj, peb yeej hlub koj kawg, dab laug lawv los yeej hlub koj ib yam nkaus thiab. Lawv twb tsis pub koj them nqi vaj nqi tsev hais tias kav liam puas chawj, koj qhov nyiaj tuaj tsawg tsawg xwb ces koj siv xwb. Tab sis koj tsis hlub koj tus kheej es koj pheej muab koj cov nyiaj xa mus rau koj tus me niam yau tim ub, koj tus niam mos ab tim ub ces thaum kawg lawv kuj mus tham hluas nraug thiab khiav caum hluas nraug lawm ces Qhov no nws thiaj li ua rau koj mob stroke koj tus kheej xwb. Txhua yam no yog koj tsim rau koj tus kheej xwb es cas koj thiaj paub hais tias yog tim peb. Qhov peb tsis pab koj tos mas peb paub lawm hais tias tos tuaj rau sab teb chaws Amelikas no los tsuas yog nkim peb cov nyiaj txiag mus tos xwb. Koj twb tsis muaj ib qho nyiaj ib npib ib xus los pab peb, koj yuav hais tias kom peb pab koj mus tos kom tau tuaj xwb. Es koj cov nyiaj koj twb muab xa tag rau lawv lawm es koj twb tsis muaj ib qho nyiaj kom peb mus pab ua lub npe tos rau es muab koj mam li pab nyiaj. Koj yuav kom peb muab peb nyiaj peb txiaj coj mus tos es peb twb tsis muaj nyiaj muaj txiaj. Nyiaj txiag ib puas tsav yam, thaum kuv niam tuag 60 phav ntawd twb muab tag nrho tib si rau koj, peb twb tsis yuav ib npib ib xus li. Ho koj cov nyiaj tuaj los kuv dab laug lawv twb tsis yuav ib npib ib xus kom koj pab them nqi vaj nqi tsev li. Koj muab xa tag rau koj cov niam nkauj mos ab thiab koj cov niam mos ab tim Nplog teb lawm xwb. Es ua cas hnub no lawv khiav mus caum hluas nraug lawm no ces koj ho tsis chim nyuaj nyuaj siab es koj mob, koj cia li ua mob es mob stroke li ko lawm. Es cas koj tseem yuav los cem los foom peb cov nus muag txhua txhua tus txhua leej txhua tus. Es koj ua li ko ces koj ua tsis yog lawm os txiv. Mas kuv txiv chim chim siab es kuv txiv cem cem, kuv txiv yws yws, kuv txiv foom foom peb txhua leej txhua tus kawg li na. Yog li no ces ua rau kuv chim chim siab tag zog. Ces kuv thiaj li muab kuv txoj dab neeg no tuaj rau tus viv ncaus no tham rau saum huab saum cua. Yog hais tias txiv, thaum twg yog koj ho tuaj mloog raug txoj dab neeg los yog zaj dab neeg uas kuv muab tuaj tham rau saum huab saum cua no qhia rau koj paub hais tias koj yug tau peb, peb yeej ua koj tsaug rau qhov hais tias koj muab txoj sia txo pa rau peb lawm tiag. Tab sis koj yug tau peb los ces koj tsuas yog tu kom peb loj xwb. Koj twb tsis hlub peb li qhov hais tias peb yog koj yug. Txij thaum kuv niam yug tau peb los peb loj ces koj yeej tu kom peb loj thiab nrhiav zaub nrhiav mov peb noj, tiam sis nyiaj txiag ces koj twb yog tus khaws tag nrho xwb. Los rau thaum kuv niam thiab kuv niam tau xiam tag sim neej lawm los peb yeej hlub koj kawg, tab sis koj tsis hlub koj tus kheej xwb, hnub no koj thiaj li tau mob stroke, koj thiaj tau mus nyob rau tom tsev laus. Thaum koj mus nyob rau tom tsev laus no lawm los peb tuaj saib koj los koj cem cem thiab foom foom peb txhua leej txhua tus. Ces kuv yog ib tug ntxhais uas kuv yog koj yug, ces koj txawm cem thiab koj txawm hais npaum li cas los kuv tuaj saib koj na txiv. Tab sis yog cov nyab ces koj cem cem foom foom ces lawv yuav tsis tuaj saib koj lawm. Thiab kuv cov nus los lawv tu tu siab rau koj lawm thiab ces lawv yuav tsis tshua xav tuaj saib koj lawm. Es kuv hais li no rau koj xwb os kuv txiv. Es yog hais tias koj twb tsis hlub koj tus kheej lawm es koj kom peb hlub koj, peb yeej hlub koj kawg nkaus, tiam sis peb tuaj muaj cuab muaj yig, peb muaj me tub me nyuam, peb yuav khwv rau peb tej me tub me nyuam noj, peb yuav khwv los them peb tej nuj tej nqis, es peb yuav tsis muaj ib pob mus pab koj tos koj tus niam mos ab tim ub tuaj, thiab peb tsis muaj ib pob yuav ua raws li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw. Es koj foom foom peb li ub li no los peb kuj xav lawm hais tias kav liam puam chawj, peb twb tsis tau ua phem tsis tau ua li cas rau koj, tsuas yog hais tias koj rov qab ua rau koj tus kheej xwb os txiv. Ces koj foom los tej zaum yuav tsis ua li cas rau peb thiab. Yog li no ces txoj dab neeg no thiaj li muab tuaj rau tus viv ncaus no tham rau saum huab saum cua coj los xaus li no xwb. Nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus, nej sim muab xav seb yog hais tias ib tug txiv, ib leej txiv es yog ho coj li no xwb no, ho puas tsim nyog hlub thiab? Tsis tas li ntawd los yog hais tias ho hlub tej me tub me nyuam li no xwb es twb tsis muab, twb tsis pab tej me tub me nyuam ib npib ib xus li thiab. Tsis tas li ntawd los tej nyiaj txiag xa tag rau tim Nplog teb li ntawd xwb, es tseem ho yuav foom npaum ub npaum no rau tej me tub me nyuam li no xwb no, nej xav lawm hais tias puas yuav tsim nyog hlub thiab los tsis tsim nyog hlub? Ces kuv txoj dab neeg no kuv thiaj li muab tuaj tham rau saum no seb nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho pom zoo li cas no los nej ho tuaj sau comment rau hauv qab no es kuv ho tuaj saib thiab. Ua tsaug ntau rau tus viv ncaus los yog tus nus uas neb muab neb txiv txoj dab neeg tuaj rau kuv tau share rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua ib qho kev kawm thiab ho mloog ua ib qho kev lom zem. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej tuaj mloog rau txoj dab neeg ntawm no no los nej ho tuaj sau comment rau saum no seb nej ho xav li cas xwb. Nej ho xav hais tias yeej yog li nws txiv hais lawm es nws txiv thiaj li foom li ntawd rau lawv no los ho tuaj sau rau saum no thiab. Ho yog nej ho hais tias yog ho coj li nws txiv coj ntawd es ho tsis yog ib qho zoo thiab no los ho tuaj sau rau saum no thiab es seb nkawd ho tuaj saib seb nkawd ho xav li cas. Yog li no ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej nrog kuv koom txoj dab neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no lawm los kuv kuj nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug. Qhov ntawm no ces yog tus viv ncaus thiab tus nus no muab tuaj share rau saum no es tuaj ncej ib qho uas idea los yog ib qho kev xav seb nws txiv coj li no ua li ua yog los tsis yog los ho ua li lawv ne, lawv ho hais thiab lawv ho cem lawv ho hais li ntawd rau lawv txiv no yog los tsis yog lawm xwb thiab no na. Ces yog li no ces txoj dab neeg muab tham coj los xaus li no xwb. Yog hais tias txoj dab neeg no ho raug rau leej twg no los ho tsis txhob ua lub siab kub thiab ua lub siab txias txias. Yog hais tias tsis yog koj, koj tsis yog ib tug es nyob rau ntawm zaj dab neeg no thiab koj ho tsis yog tus neeg nyob rau ntawm txoj dab neeg no. Dab neeg ces muaj ntau ntau txoj zoo ib yam, tej zaum txoj no los kuj zoo li koj txoj, koj txoj los kuj zoo ib yam txoj no thiab. Yog li ntawd koj tuaj mloog rau saum huab saum cua no los txhob chim txhob tu siab thiab na. Yog lawv muab tuaj li cas peb kuj tuaj tham li ntawd rau saum huab saum cua ua ib qho kev kawm los yog kev lom zem xwb thiab. Ces yog li no ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau cov YouTuber uas peb sib caum sib pab sib txhawb rau saum huab saum cua no los kuv kuj nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug. Vam thiab cia siab lawm hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb kuv ua ntu zus lawm yav tom ntej no thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.